Adellel Pub. Ṛṛadyu tis snat. D 1 ɣef lmuǧi n ṛṛadyu tis snat, d aɣmis yid-wen Fahima Ɛacir Ayt Muḥend. Aselway n tegduda yerra tajmilt ass-agi deg yiwet n tmeɣra i wid i d-yufraren di lbak d l-BEM i useggas-agi. Tameɣra tella-d di Lberǧ n Ugdud. La chaîne n télévision n Fransa, France 24, ur tebɣi ara lxir i tmurt-nneɣ. Tamsalt yuɣal-d fell-as umusnaw di lumuṛ n tsertit Mexluf Saḥel, yella ṣṣbeḥ-agi d inebgi n ṛṛadyu tis snat. Aselway n tegduda yemsawal yakk d uselway n tmurt n Lbinin ɣef liḥala di Niger. Ass-agi ad tili temlilit n tmura n Tefriqt Umalu di Abuja di Nigeria, ad walin amek ara xeṭṭin igad yesɣeḍlen leḥkem di Niger. Aseqqamu n laman iger tiɣri i tuɣalin ɣer tmendawt di tmurt-agi. Setta Ifalesṭiniyen ttwaṭṭfen ass-agi di Lquds yettwaṭṭfen. Addal, la boxe, tilɣuɣa tafriqit di Lkamerun, ass-agi setta ibokseuren izzayriyen ara d-ikecmen. Mselxir i kunwi merra d-yesḥessisen i ṛṛadyu tis snat. Aselway n tegduda yezga-d d lmendad ass-agi di Lberǧ n Ugdud ɣef tmeɣra n tikci n warrazen i yinelmaden i d-yufraren d imezwura di lbak yakk d l-BEM i useggas-agi, am akken fkan arrazen daɣen i wid i d-yufraren di temzizla n les Olympiades n les mathématiques i d-yellan di tmurt n Japun. Aneɣlaf n leqraya Ɛebdelḥakim Belɛabed yuɣal-d di tazwara ɣer igmaḍ merra i tḥerren deg uḥric n leqraya, yenna d timmal ttqeddimen ar zdat, ayagi yettili-d s wazal meqqren i yefka uselway n tegduda i uḥric-agi n leqraya. Ad nsel i uneɣlaf n leqraya Ɛebdelḥakim Belɛabed. إن دعم السيد رئيس الجمهورية Ibeddi uselway n tmurt ar tama n uḥric n leqraya d uḥaddi ɣef wid ixeddmen deg uḥric akkana, d ayen ay d-ibeggnen wa yesfilten d akken aḥric n leqraya ad ilḥeq aswir agraɣlan. U nekni s ixeddamen n uḥric n leqraya, am akken teẓra, ad nheggi leǧyal i d-iteddun, lebni n Lezzayer, lebni n timmad n leǧyal i d-iteddun. Aseggas n leqraya yekfan, isemḥ-aɣ i wakken ad nṭebbeq lewṣayat uselway n tmurt, i tuɣalin n nniḍam aqdim mbeɛd lehlak n lkuruna, am akken neddem kra n leryuy ɣef wayen yeɛnan asixfef i yinelmaden taɛkumt ukarṭabl, taktabt numérique, yakk d usekcem n les tablettes i kra n lakulat n tmurt. Am akken nessebded yiwet n tesnawit yeɛnan taẓuri. مع إنشاء ثانوية وطنية خاصة بها. Aneɣlaf n leqraya Ɛebdelḥakim Belɛabed daɣen yerra tajmilt i wigad i yettekkan di les Olympiades n les mathématiques i d-yellan deg waggur-agi n juillet di tmurt n Japun. Lezzayer tḥerra-d snat n cciɛat n lbronze. Ad nsel i uneɣlaf n leqraya Ɛebdelḥakim Belɛabed. وتجدر في هذه المناسبة Ad neǧǧ lbal d akken Lezzayer tettekki di l'Olympiade tagraɣlant si gar 112 n ddulat, wi d-yellan di Japun gar 2 ar 13 juillet iɛeddan, u Lezzayer tḥella-d snat n cciɛat n lbronze yakk d kra n les diplômes, u metlen tamurt n Lezzayer arbaɛ setta inelmaden, d ayen i ɣ-isemḥen i wakken ad nexdem yiwen n uswir meqqren, u tḥella-d Lezzayer 17 gar tmura taɛrabin yakk Lafrik, am akken tewwi-d 100 tenqiḍin aseggas-a, s wakka tezga-d deg umḍiq wis 57 si gar tmura i yettekkin di ttiɛad-agi agraɣlan, u wagi d iswir uɣur tewweḍ si segmi i tettekki Lezzayer di les Olympiades. على ميداليات أو تقديرات. Ass-agi di tmeɣra ihi i d-yellan di Lberǧ n Ugdud fkan arrazen i yinelmaden i d-yufraren di lbak. Ad d-nesmekti belli d Ben Qeddac Muḥemmed Lamin si lwilaya n Ɣilizan i d-iḥerran lbak d amezwaru di merra akal n tmurt s la moyenne 19,50. Ma d agla di l-BEM, d taqcict Meɛzuzi Maria si lwilaya n Batna, nettat tḥerra-d la moyenne 19,95. Am akken daɣen fkan arrazen ass-agi di Lberǧ n Ugdud ula d wigad i yeɣɣaren di lakulat n lɛesker, acbal n lumma d wid i ixuṣṣen. Ad nemmeslay tura ɣef usiwel s tilifun i d-yellan gar uselway n tegduda yakk d uselway n tmurt n Lbinin, Patrice Talon, ɣef liḥala di Niger. Amsawal yella-d iḍelli uqbel n temlilit ara d-yilin ass-agi, timlilit n tmura n Tefriqt Umalu, CEDEAO, ad yili di Abuja di Nigeria. Sin iselwayen tezdi tmuɣli-nsen ɣef tuɣalin n leḥkem di Niger ar ubrid n tmendawt, d tririt n uselway Mohamed Bazoum ɣer wamḍiq-is, akka i d-ixebber welɣu n tselwit n tegduda. Timura ihi n tejmaɛt la CEDEAO ad nejmaɛent ass-agi di Abuja di Nigeria, yetturaǧu i wakken ad ddment lexṭiyat ɣef igad i yesɣedren leḥkem di Niger. Tamuɣli n umusnaw di lumuṛ n tsertit Karim Xelfan, yessawel-as Ḥamid Naṣri. Mbeɛd abeddel n leḥkem s ubrid yeffɣen i lqanun akked tmendawt di tmurt n Niger, imi neẓra d akken tamurt n Niger d aɛeggal di la CEDEAO, u leqwanen fi i tebna la CEDEAO ttagin abeddel n leḥkem s wudem yeffɣen i lqanun neɣ i tmendawt. Tarbaɛt-agi la CEDEAO ad d-awint les sanctions mgal tamurt n Niger akked les putschistes-agi, wa ad yili bla ccek daɣen le gel, la qualité de membre n tmurt n Niger akked ahat bla ccek aṭas les sanctions ad d-ilin mgal les putschistes i wakken ad d-yuɣal leḥkem s amkan-is akken i d-yella. Xerṣum ad d-yili ahat une feuille de route i wakken ad d-uɣalent tegnatin ar akken i iweṣṣa fell-asent lqanun neɣ tamendawt n tmurt n Niger, maca akk qwanen fi i tteddun daɣen terbaɛt la CEDEAO akked tadukla n Tefriqt, imi les statuts n tdukla n Tefriqt ula d nitni ttagin, yeɛni ad yili ubeddel yecban wigad-agi s iberdan yeffɣen i lqanun. Akka ihi ula d tidukla tafriqit tefka talast n 15 wussan i tuɣalin n leḥkem s ubrid amendaw, u tenna ad d-tesres lexṭiyat aqessiḥen mgal wigad i yettekkin di tedyant-agi. Aseqqamu n laman n ugraw n tmura yedduklen yewwet-d s leqsaḥ deg usaɣḍel n leḥkem di Niger, iluɛa i userreḥ n uselway Mohamed Bazoum s lɛejlan d tuɣalin n leḥkem s wudem n tugdut, u yenna ad yeddu merra d leryuy n leǧnas, leryuy ara ddment i tuɣalin n tugdut di Niger. Tidukla n l'Europe teḥbes lemɛawnat-ines i tmurt n Niger. Tilivizyu n Fransa, France 24, d la chaîne i d-yettbegginen am yal tikkelt taɛdawt-ines i tmurt-nneɣ. Tura-d lwekla n yisallen n tmurt-nneɣ, l'APS. Annect-agi iban-d labeɛda mbeɛd ajajiḥ n tmes i yekkren di tmurt-nneɣ ussan i iɛeddan d wayen merra i d-tenna la chaîne-agi n France 24 ɣef wayen yeḍran. Tamsalt-agi yessefhem-itt-id umusnaw di lumuṛ n tsertit Mexluf Saḥel, yella ṣṣbeḥ-agi d inebgi n ṛṛadyu tis snat, yesteqsa-t Muḥend Meṣbaḥ. U neẓra belli c'est une chaîne i icudden ar le Quai d'Orsay. Yeɛni nezmer ad d-nini c'est le porte-parole officiel, neɣ c'est la voix officielle de la France. U daɣen ad nettwali, ɣas ma yella ad nexdem une analyse objective, on va découvrir belli zdaxel France 24, il y a des courants politiques, il y a des journalistes qui constituent des relais pour des tendances politiques qui ont toujours montré une attitude agressive, une attitude hostile à l'Algérie. Wagi daɣen i d-yessebganen belli une lecture am tagi i texdem France 24 dans une conjoncture difficile am tagi. D'ailleurs, nwala dagi belli même il y a d'autres pays européens qui ont connu des incendies, u nwala belli les mesures qui ont été prises n'ont pas été à la hauteur dans certaines situations. Wagi mačči d nitni i t-id-yeqqaren, wa innama des observateurs, que ce soit des journalistes, neɣ des politiciens, neɣ des organisations non gouvernementales européennes i t-id-yennan par rapport à certains pays. Mbeɛd aɣmis kan lweḥda ad ḍefrem tadiwanit neɣ l'entretien i yexdem Muḥend Meṣbaḥ yakk d umusnaw di lumuṛ n tsertit Mexluf Saḥel i d-iɛeddan yakan ṣṣbeḥ-agi d inebgi n ṛṛadyu tis snat. Ad s-d-tɛawdem ad t-id-tḍefrem mbeɛd aɣmis-agi n lweḥda. Ttawilat isallen n Fransa leḥḥun ɛla ḥsab n wayen bɣan wid i iḥekmen tamurt-agi n Fransa. Riyad Sidawi d imḍebber n le centre n tmura taɛrabin n unadi di tsertit i yellan di Genève, yemmeslay-d i Radio Ifriqya FM. Je pense que c'est une évidence de savoir. Ilaq imdanen ad ẓren d akken ttawilat isallen n tmura umalu yakk d Fransa s umata, ttwellihen-tent leḥkem n Fransa, Ula tinni n tɣamsa dinna ɣur-sen d akellex, imi si ttawilat-agi icudden ar temḥaddit, ar lecɣal n berra n tmurt n Fransa, yakk leḥkem n Fransa s umata. U nettwali dakken timura n Lifriqya bdant ad ttbeɛdent cwiṭ cwiṭ ɣef tsertit n Fransa, u ttnadint lemɛawna n tmura nniḍen am la Chine yakk d Rrus. Avec la Chine ou avec la Russie. Amaray amezwaru n ukabar n FFS, Yusef Awcic, iḍelli si lwilaya n Burǧ Buɛririǧ, iger tiɣri i tdukli u yewwet-d deg idisan yettnadin ɣef lfetna, yebɣan ad sxerben tamurt. Dahbiya Ibersiyen. D lebɣi meqqren ass-a sɣur imḍebbren n ukabar n FFS i usnerni n leqdic ukabar, aseǧhed-ines, ad ixdem lxedma-ines s wudem igerrzen deg unnar aserti, yenna umaray amatu n ukabar n FFS Yusef Awcic. Akabar n FFS ass-a deg wahil-ines n leqdic amcarek d tejmuyaɛ lɛamma ad yili deg unnar ɣef lsas ubeddel i d-yettilin di tmurt neɣ berra n tmurt. نحن نريد أن نقوم بعمل لعصرنة وتقوية الحزب لنمكنه للعب الأدوار الأولى على المستوى الساحة السياسية الوطنية، ولكي يقوم أيضا بعمله التوعوي وعمله كحزب سياسي الذي كان دائما في الطليعة على المستوى الوطني. أهدافنا اليوم هي تحيين مشروع مجتمع حزب جبهة القوى الاشتراكية لهدف تجسيده على أرض الواقع. Yusef Awcic, amaray amatu n ukabar n FFS, i d-yennan ɣef wakken aṭas n tamiwin ass-a i yebɣan ad ssenquqlent lehna, laman n tmurt, ass-a yewwi-d ad nbedd mgal-nsent. Ikabaren n tsertit, nutni yewwi-d ad ddmen lmes'uliya-nsen, tamsalt ad tili s tdukli d leqdic amcarek. نريد أن نرجع للأحزاب موقعها والأدوار التي يجب أن تلعبها حاليا، وهذه الأدوار يجب أن تتسم بالمسؤولية وبالواجب الذي يقع علينا على عاتقنا اليوم اتجاه أولا الوطن واتجاه الشعب الجزائري. لذا نحن في تحليلنا للوضعية الراهنة رغم كل الصعوبات التي نعيشها، الوقوف ضد كافة التهديدات التي تترصد ببلادنا حاليا. هناك مخاطر حقيقة على الدولة الوطنية، على استقرارها، ولا يمكن لنا مجابهة هذه المخاطر إلا ببناء مؤسسات قوية. Amaray amatu n ukabar n FFS i d-yennan ɣef wakken ass-a tadukli gar tarwa n Lezzayer yewwi-d ad tili tamsalt ara d-yezgan d zzerb zdat n kra n win ara yebɣun ad yessenquqel lehna, laman di tmurt. Lemɛawna i tamiwin yenṭerren seg ujajiḥ n tmes i d-yeḍran ussan i iɛeddan, lemɛawna tettkemmil, aṭas n tdukliwin i yettkemmilen leqdic-nsent, amedya si lwilaya n Sṭif, tidukla n Lbaraka, d leqdic i f-id-yuɣal Ɛebdelkrim Hucad. Tettkemmil tdukla taɣelnawt Lbaraka ajmaɛ n lemɛawnat i lfayda n yimezdaɣ n temnaḍin yenḍerren seg ujajiḥ n tmes. Lbiruwat n tdukla di Lɛelma akked Ɛin Ulman, am akken t-id-nniɣ, ttkemmilen ajmaɛ n lemɛawnat, ama d isufar n wučči n llebsa, niɣ taduli i wass wis tlata. Meqbel ma d-yili usiweḍ n lemɛawnat-agi ɣer yimawlan-nsent, Ɛebdelwahab Ɛeṭṭuṭ, yiwen gar imetlen n tdukla taɣelnawt Lbaraka. أطلقت الجمعية حملة التآزر لإغاثة إخواننا المتضررين من الحرائق الأخيرة التي مست ست ولايات. الحملة هذه انطلقت اليوم إن شاء الله في الجزائر كامل، وإن شاء الله متواصلة لمدة 4 أيام، نوصلوا الأمانات إلى أهلها. I usmekti kan di taggara, tadukla taɣelnawt Lbaraka, lbiru n Sṭif, i useggas wis sin i tettekki di leqdic n lemɛawna, imi aseggas iɛeddan tessiweḍ ad tceggeɛ sin ikumya i iɛebban lemɛawnat i yimezdaɣ yenḍerren si tmes. Lwilaya n Sṭif, Ɛebdelkrim Hucad, Radyu Tis Snat. Awelleh dɣa i uḥader si tmes yettkemmil di lwilayat, nẓer leqdic i d-yettilin di lwilaya n Tbessa akked Muḥemmed Fareḥ. Deg ubrid uḥaḍi d uḥajlef taganin niɣ leɣwabi si timas niɣ tmerɣiwin, iwekked imḍebber amezwaru n lwilayt n Tbessa Mass Saɛid Xalil, ufsers i wahil n tbeddit n wudem n timas, i d iɣiren yemxalafen seg imezlan n laman d imezlan n tasqamut n leɣwabi d srabes ufzaɛ d usellek. Deg ubrid usentem n timawin n urgab yettxuṣṣan timnaḍin ay llan teggad fell-asent si timas niɣ tmerɣiwin deg lwilayt n Tbessa. Yeqqar Mass Saɛid Xalil, imḍebber amezwaru n lwilayt n Tbessa. هناك مخطط مجابهة موضوع حيز الخدمة مع مصالح الأمن، مع الحماية المدنية، مع محافظة الغابات، حيث تم اتخاذ جملة من الإجراءات فيه تعزيز نقاط الرقابة عبر المناطق المهددة، عبر المناطق المعهودة بوقوع حرائق، فيه كذلك إحصاء لنقاط المياه التي يمكن من خلالها التزود في حالة نشوب أي حريق، فيه أيضا جرد للعتاد الذي يجب توفيره للتدخل. D ayyuz ters tasqamut n taganin niɣ leɣwabi deg lwilayt n Tbessa, tafyar taddart n yisurifen uḥaḍi d useɛlem d ufdak n teṭṭawin deg ubrid uḥajel bac ur ittili clak timas ma yaxs Rebbi. Haqqar Bcayniya Asma, tamenhalt n tesqamut n leɣwabi g lwilayt n Tbessa. عندنا مخطط، أعطينا استراتيجية متلائمة مع المعطيات الميدانية مع توازن مع الأسس القانونية. كذلك كان عندنا القرار المتضمن افتتاح وغلق حملة مكافحة الحرائق اللي يبدأ من 1 جوان 2023 إلى غاية 31 أكتوبر 2023، بالإضافة إلى قرار ولائي خاص بمنع دخول والتنقل الأفراد والمركبات في الأملاك الغابية. Si Tbessa, yutlayk Muḥemmed Farḥ i Rradyu Tis Snat. Laksidat iberdan, timmal leḥsab n lmuta yettnerna deg iberdan, ḥetta cek imdanen i yemmuten di 24 tsaɛtin tineggura. D leḥsab i d-fkan srabes usellek. Yusef Ɛebdat yettmeslay s yisem n srabes usellek, yessawel-as Ḥamid Naṣri. خلفت هذه الحوادث. Laksidat 24 saɛa-agi yezrin, 215 n lmejraḥ, yakk 11 n lmuta, amezwaru n maggu ar ass-a, azal n 14975 laksida, ssegrant-d 17415 imejraḥ, d 501 n lmuta. رغم الحملات. Ɣas ma yella aṭas n tedwilin useɛlem d uḥesses mgal les accidents-agi, acu kan simal rennunt abeɛda deg unebdu anda i ṭuqqtent tikli n tkeryas si temdint ar tayeḍ, yakk tmeɣriwin anda inehharen ur ttqadaren ara lqanun n tnehhart u tameɣra tettuɣal d lqerḥ. Ɣef waya nettweṣṣi inehharen i wakken ad qadren lqanun n tnehhart akken illa. واحترام قانون المرور. S leɛraḍa n uselway n tegduda, leḥqen-d warrac deg iɣriben izzayriyen ad sɛeddin ussan n usteɛfu dagi di tmurt. Ad nsel i kra seg-sen i d-ileḥqen ɣer lwilaya n Cclef. Bah, وصلنا bien، قاموا بينا bien في الطيارة، كل شيء، كنا bien، الحمد لله. Ouais, c'est la première fois نجيو هنا في ال colonie هادية، وإن شاء الله تكون مليحة. الطيارة كانت مليحة وعجبنا الحال. Je suis content et je pense que les vacances sont bien. Voyage, الحمد لله, ça s'est bien passé. Ça fait très longtemps ما جينا في الجزائر. أنا personnellement ça fait 4 سنين ما جيتش. والحمد لله جينا. تحيا الجزائر. نحب الجزائر، الجزائر بلادي. Bah, ça m'avait manqué, je suis pas venue depuis 11 ans. L'Algérie, c'est le meilleur pays. Ça fait vraiment plaisir, surtout avec une colonie. Ouais, on a été très bien accueillis. Di Falasṭin, srabes n laman n Isṛayil mazal ttkemmilen ttɛeddiyat-nsen ɣef Ifalesṭiniyen, xedmen aṭas n ẓẓedmat ass-agi daɣen di temdint n Lquds yakk d tefsit tafalesṭinit, anda ass-agi diɣen setta Ifalesṭiniyen i yettwaṭṭfen. Deg waddal, la boxe, tilɣuɣa tafriqit di Lkamerun, ass-agi setta Izzayriyen ara d-ikecmen, iqqar Ḥakim At Ɛli Usliman. Tlata inaddalen ad d-ikecmen deg uḥric wis tmanya, Camseddin Karamu di lwezn 67 kilugram, ad iqabel anaddal n tmurt n Muzambiq Bernardo Delfina, di 51 kilugram, Muḥemmed Amin Meẓyan ad yurar zdat unaddal n tegzirin n Muris Fabrice Valéry, ma yella d Mawuc Hicam, netta ad iqabel yiwen unaddal si tmurt n Lkungu, d Matuma Fraize di 57 les kilogrammes. Kadi Murad, netta ad ikcem deg uḥric wis rebɛa di lwezn n wakter 92 kilugram, wa ad yennaɣ zdat anaddal n tmurt n Lkinya, Ramogi Frédéric. Snat teqcicin daɣen ad d-ikecmen tameddit-agi deg uḥric wis rebɛa, di 54 kilugram, Ḥaǧla Ɛebdelqader ad tennaɣ d tnaddalt n Lugunda, Najumba Nadia, ma yella d Selmuni Cahira ad tqabel tanaddalt n Lkamerun, Dorin Stéphane di lwezn 57 kilugram. Inaddalen nniḍen izzayriyen ad kecmen deg usurif wis sin, anda Yunes Nemmuci di lwezn 80 kilugram ad yennaɣ d win ad yufraren di temlilit gar anaddal n Lkungu Pita yakk d unaddal Zugrana si tmurt n Lburandi. Ma yella d Jugurta yetbeqqa di 63 kilugram ad yarǧu win ad yufraren gar Mbaya n Lkungu yakk d unaddal Umaru n Lkamerun. Islam Yayic netta di lwezn 71 kilugram ad yurar d win ad yufraren di temlilit gar Ɛisa Nba n Senegal yakk Ayisi n Lkamerun. Ma snat tnaddalin nniḍen n tmurt-nneɣ ad d-ikecmen deg uḥric wis sin, Rumaysa Buɛlam di 50 kilugram ad terǧu tin ad yufraren di temlilit gar tnaddalt Adiola n Nigeria yakk d Cima n Lkamerun. Faṭma Zuhra Hayem di 63 kilugram nettat ad tqabel tin ay irebḥen gar Mbala n Lkamerun akked Trisya n tmurt n Lkinya. S wakka dɣa ad nessaweḍ ɣer taggara n waɣmis i fiɣ i d-tella d lmendad Ɛaqila Ccix, Fayruz Budar, Faḍel ɣer la technique, Yidir ɣer la régie. Tanemmirt i kunwi merra d-yettḥessisen i ṛṛadyu tis snat. Tura ḍefrem liḥala tagnawt yakk d Karima Ben Qasi, syin akkin ad tɛawdem ad tḍefrem inebgi n tṣebḥit, inebgi n tṣebḥit i wass-agi d Mass Maxluf Saḥel, d amusnaw n tsertit, yerra-d ɣef yisteqsiyen n Muḥend Meṣbaḥ. Lewqat yelhan ɣef lmwaǧi n ṛṛadyu tis snat, ar timlilit.